og við verðum að koma hér niður á dyrhamrinu. Við erum blessaður kallinn. Þannig að vorum við uppi. Það er ekkert svo slæmt. Slæm snjóbra þannig sé. Og sé það svartara. Fóru tveirónir sprunguna hérna. Þegar það gekk vel, komaðum upp úr. Hrynur stanslaust úr hamrinu. Allir stanslaust. Og þess allskýjað niðri. Og allir farnir að núknum, við erum einu eftir hinn heldur.